Awira, wawasa, asam peta peta ke, sonde que vou ter fraqué, asam peta peta ke, sonde que vou ter fraqué. Yes, DJ Wells Madagascar. DJ Wells Madagascar. DJ Wells Madagascar. Atonga soatsika jiaby ny ato amin'ny Soatel ny agnatin'ity point carré show. Dia isany fotoagnantsika manompo izy io ty miezaka zay isaka zomantsika mizara vaovao maro samihafa, mizara ny show maro samihafa. Dia manomboka izy io izy koa tsika fa misy ny fandarana karaha ty atsika dia misy olo maromaro tsy voatery mpanakanto no hiaraka amintsika izay. Andao ary ny anty misy vahiny efatra dimy miaraka amin'ny DJ Wells no hiaraka amintsika ny amin'ity point carré show. Ka dia tsy ampiandrasiko ela atsika. Alo zavatsika hoe azovy no vahintsika voalohany. Vahintsika voalohany ity dia ny amin'ny resaka TikTok no izatsika izy bebe kokoa TikTokezy izatsika izay. Avy agny Tamatavy izy ny resaka amasina charmanazy ny tegna ny izatsika izy. Ary koa isana agnasagna izy hoe za mahita ndraikindraiky trop be zay volako aminao zay mipelipeliky anazy. Ka izy no vahintsika na avy izy eraka amintsika eto amin'ny point carré show. Tsy azovy zay fa Igresi. Letika vovidi jala fa efa bojo Nifuna misukata wana timila odio Fika baku enfini na buta uvulani na umimi Anaro la miserati tiano watonko Kado bando Tanzania are Tiari na mafunyade Kado bando Tanzania are Tiari na mafunyade Fuku banka fiano Super fana mintia Kamsa funa itano Natia fana mintia Soda fidino achachana Fifa tatina Fifa tatina Tatina My video vando DJ Wells. Merci Igresi mazava plasy. Izy volanko zegny hoe ty magnaraka ty koa efa hoe regnitsika agnarany. Za matoka tsika jiaby efa samy naregny hoe CC CNC agency izay. Ka ny tompona ndraiky voalohany sady izy ihany koa nanangana zay CNC agency izay no vahintsika amin'ity magnaraka ity. Tsy azovo zegny fa ICC. Oh yeah. Oh yeah. Zawe fanyova Mireyare uye Mireyare Tumangino sezake no fango zake Zawe fanyova Mireyare uye Mireyare Nagocha na maya ifali ya kuziwe Zay sisi entre vedette olo jiaby eto niany plikone. Mba izy vahintsika maro e koa iaraka amintsika ny amin'ity point carré show. Ity magnaraka ty dia ankoatrany mozika. Izy koa tsika mizaha Facebook nazy koa agnisan'ny marina raha zegny izareny koragny agnatin'ny Facebook nazy zay. Tsy azo zay fa Unilay BMS. DJ Wells. DJ Wells. Mr. Gary. Ce n'est pas ma crêle. Tu n'es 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 pas ma crêle. Ma aise m'en vacances. Tu n'es pas ma crêle. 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 Oh là là. Quand y a v'tia, mané boîte. Tu n'es pas ma crêle. Ary ny invité-tsika farany ny amin'ity point carré show. Mpanakanto izy fa ny agnatin'ny resaka lamaody koa isany aizantsika izy tsy azovy zay fa I Sacha Bambam. Sacha Bambam. Nome volna zara sora. Tiatrangan sora mampis vola. Ciao alode, ciao alode. Ahitarantsika ny anty mangala place tanteraka fa anomboka tsara be atsika ny agnatin'ny point carré show.
Bienvenue à notre institut de beauté Kavunsar. Découvrez notre boutique unique qui propose une large gamme de huiles essentielles de Madagascar. Nous vous offrons également des massages relaxants. On vous attend au 36 boulevard Jean Jaurès 35 300, Fougères, France. Votre bien-être est notre priorité. Madame Meiraj, une esthéticienne diplômée de France, Zemiaramia Samni Vanessa Beauty Ambumpotan Nariv, de Andalam Chikayet Mandichan 3 jours. Ils demandent à chaque femme un produit mangarka norme européenne pour le 15, 18 et 19 juin. Omni Salon de Vanessa Beauty Antanariv Nantatikaïs. Les prestations en tout l'amtique ma fapo, siam la mode diable des malades à mangami à effet naturel. Pour fixer un rendez-vous, veuillez contacter Vanessa Beauty en message privé Namkek direct sur WhatsApp au 06 52 28 63 98. Valorisez votre beauté avec Madame Mirage. Point carré show ni ato amin'ny Soatel ni aty amin'ny boulevard de l'Europe ni aty akaiky ny 67 hectares no misy atsika ni ato amin'ny premier étage ato no misy restaurant ni amin'ny ity hôtel ity no misy atsika miaraka amreto vahintsika zegny ny agnanovagna fisoragna feno nagniky ny fagnasagna zegny ny sambasambatsika iaraka eto amin'ny point carré ity izay agnisan'ny ouais bro ça va bro. Normal, doit. Stress, track, ouais, ça va. Et toi, niveau itzika, attends, tout, la belle Diaye Gracie. Ils me disent à TikTokers nous aizatsika izy ari maropagnaraka ny amin'ny fotoagna zioty. Volan zegny ny maloka ny zareo tamatavy izay miarabanao tonga sy Tananarivo tonga so eto amin'ny point carré Gracie. Miaraba Jean-Luc, miaraba antsika jiaby misaotra nagnasa nasainareo moa kay tonga misaotra betsaka. Nazao anao point elo hoe aminaka. Za menomeno hoe zaza ty volako mosa rao mampiasa filtre marery efa magnano TikTok nefa voilà naturel be no hitanay eto voilà ça va. Merci. Izy moa zegny boko tsika koragna anao sy ny tontolo misy anao zay fa ato ambadika ato koa dia Sisi avy amin'ny CNC agency miarabanao tonga sy ton point carré. Iya, mbola tsara tsika jiaby, mbola tsara lela job Jean-Luc. Merci nanasanay tonga eto niany, enfin tonga point carré eto eky. Ato ambadika ato koa Sacha Bambam miaraka amin'ny style nazy. Iya. Miaraba Jean-Luc, miaraba tsika jiaby zay magnaraka eto amin'ny point carré. Bon style ty zegny fahitanareo izy io e. Lamban'olo jiaby tamarikitry zay tô ndramoko natambatambatrako satria zay boka télé. Ouais bro, tonga zay ton point carré. Yo bro nakay miaraba tsika jiaby mialatsigny maloha somary miteny anglais tegna nefa sous-titré zao sur za. Miaraba Jean-Luc, merci nagnasa. Miaraba cameraman. Avake raha fazako taloha. Izy ty. My niggas. Ny naka tonga dedirako amin'ny voalohany araka fizavatsika izy. Izy koa tambadika ato izy no Sacha Bambam. Ho an'izegny mbola tsy mahay. Amin'ity magnaraka ty Sacha tsy mazombologna fa amintsika pizza atsika telo. Izy koa mietsika note sur 10 Sacha amin'ny lokonazy ty mahazo firy izy. Zao vanomiko izy. Za tsy avandy. Onilay. Atomboko. Za zegny ka sur 10 izy mahazo 10 et demi. Non, terra sérieux, franchement. Amina zegny le ara zegny karany le ara zegny amina manokana hoe déjà tondrany vintagna anazy raha karaha zegny sérieux na za ke agnirika izy agnamboatra karany ke zegny ngany jupe zegny anao zay fona de zegny izy matsy mahazo 10 zegny izy mahazo 10 sur 10 atreto fomba latsaiky raha ambadika agnatignatin'izy io tsy ao magnanika Só distrói kapkanato zay raha mampiasa loza hatreto. Si, amianao feliz quoi sur 10? 9 sur 10. Satria zegny Sacha agnisan'ny styliste tegna ankafiziko malôha. Tegna sans hypocrisie. Za tia ara karaha io, olo masaky zegny. Karaha ninazy io jo, saky na mandeha ambodiny sotry. Tegna sans façon izy. Yeah, elle avait dit ça tout à l'heure hein.
andeha ambodiny sotra zegny izy andeha hivanga lamba andeha misauver diamantsika Grécy amianao firy za donc mitovitovy sisi zegny 9 sur 10 koa nina za tia olo miavaka unique zegny izy amin'ny masoko anisan'ny styliste tegna mahay ary mahay raha unique alors je la donne 9 sur 10 ok izy koa ndraiky za magnamianao note 2 sur 10 ya 2 sur 10 satria mizaha hoe ino ma tsara malaha izy tsy hitako koa aminakay edy e tsy hitako zegny voalohany zegny somary karaha bolonam-perinao jiaby miboaka asinao de kolotsaigna malagasy tsy hitako agnatin'le raha ke manao koa fa hitanao zegny jeté non zoboka zegny le inspiration naka tamin'izy ty agnatin'ny kolotsaina gasy fô satria atsika gasy zegny zo fa maskiny mitsindroko de voilà à partir tsy fisiagna zay zany nicréer jiaby ty dika zegny kolotsaina gasy fô zegny ataovy sérieux ambeko fô verte ndraiky anao sérieux za ambeko fanazy lambany fagnampigna za arany bon ho an'le nahita paginagna annulé tsy pepeka ho an'ny sacha bambam la mode kaiky raha ambeko fa la mode ty zegny sisa nambelandreo amitsika karaha io zegny sisa zao fiainagna atsika zao destroy atsy fa tsy afaka magnano raha milamigny karakory satria tsy fa tsy raha milamigny baka zao ty de aloha boka koa milambako fekiny hoe fiainagna zao de fa zao zany Wi-Fi Hot Madagascar. Il est possible de connecter à n'importe quel moment. Car avec Hot la connexion est illimitée. Une connectivité constante et stable. Avec une vitesse de 1 à 7 mégabytes. L'avantage avec Hot sans engagement, sans feu. Utilisez le code promo Davalu Quartz et vous aurez une remise de 5%. Alors, n'hésitez pas à nous contacter. Wi-Fi Hot Zone. Ce n'est pas de la weed, mais c'est de la bonne. Hôtel-restaurant Massov, 67 hectares nord-est Antananarive au 038 77 554 48 ou le 032 77 554 48. eto ny antima zegny maromaro de raha zegny niomagniny koragniny eto zegny fa arakaraka fotoagnatsika satria za somary variagna bebe kokoa amreto vainy etsika aby reto izy koa za somary hitodika amin'ny sisi integna nagnasagnanao ty moa za mihitsy misy fagnontaniagna tiako apetraka aminareo karaha misy sa tsy mazava aminah karaha ataonareo karaha ataony sisi niaizagna anao dia azo lazaigna hoe entrepreneuse anao no tompony sady anao no responsable amin'ny agence de mannequinat Sensi agence izay fa akoatran'izay fivolagnako izy izay ino koa zany ataontsika hoe ny asa zegny ataonareo agnatin'izay Sensi izay sisi ia le activité zegny tianao agnotoniagna ia maromaro moa zegny activité agnatin'izy io misy ny mannequinat ireo pilatro na défilé de mode ireo zay misy ny lehilahy misy ny vehivavy figurant clip koa zegny ny tegna ahaizan'olo zahay ireo tovolahy ndraiky tovovavy maro bogosy aby hitanareo amin'ny agnaty clip regny presque ny 90% amin'izy regny baka avy amin'ny CNC agency zay koa magnano resaka modeling photo ho anareo mpagnano vente en ligne ny boutique raha karakaraha zegny de zay koa magnano animatrice de vente agnamregny point de vente ohatra Shoprite stationnement regny karaha zegny de misy koa danseuse aminay ao aminay ao sisi farinao lazany fa anao rasisty ny antony zegny tsotra hely ireo mivolagna fa aminareo zegny tsisy zaza avy Antananarivo tsisy merina aminao le merina aloka veza Antananarivo vehivavy tuleara baka marina zay savanty
tsy marigny satria afaka magnangatanana ireo mandeha mahita fandaharana ty fa 30% ny olo aminaka ao dia merina fa matetiky zegny hitantsika ohatra hoe curly de égale côtière nefa za jo possible merina ne nefa za makoa volo ohatra le métissage mihitsy zegny matetiky magnova raha maro mety hoe curly makoa nefa ny merina izy de mety hoe igny donc hitandreo de préjugé-ndreo amin'ny raha karaha zegny. Fito taona tsanganany Sensei. Depuis 2017, ça fait 8 ans yo. Wow, misy zegny. Amin'ny Grécie, ny Grécie mety misy fanao zio mizahantsika zegny ny tsy mahay fa mety cool zegny efa mahay fa am TikTok agny mpagnano TikTok zegny ny ahaizagna anao avy atamatavy anao io ampitaogno edy va? Ampitaogno tsara. Ataovy sérieux. Fa ampitaogno? Ouais, je t'aurais donné 15 ans, 16, carrément. Ouais. Merci, Nazati, Michel Mivolong, ça fait 25 ans, 24. Mais tout le temps, même ça. Ma fille. Fille, ton nom, ça Tu mets ma mal, moi? Ah, là. Filton Grécie, il y a Grécie 2023, ça fait 2003. Ah, ça, c'est grave. 2003 Grécie. Ah ben ça ton calcul s'arrête. Faut qu'on continue donc zang e fam ton mar. Deni magara kasay zazety ay hoe nanomboka tambiagna anao nagnano ty resaka TikTok ty nampalazanao ty. Efa ataontsika azo lazaigna efa hela fô nanomboka tamin'ny taogno 2023 nanomboka début 2022 akengamba mba za nanomboka nalaza 2021 za nanomboka nagnano TikTok tsisy raha hay fô eky raha midôla fogna agnatiny akao fô tsy mbola nahay hoe managna talenta karaha an'igny na hoe managna talenta mety hoe ho tian'olo ndray androany zegny tsy hay aby zegny fô niany ty moa zegny ahafantarana ny Grécie de resaka TikTok zegny edy izy. Firy abonnenao izy io ny amin'ny TikTok? Abonnenay akao mbola vonjereky nandraigny satria makatra isan'andro 181,5K. Tsisy verina araiky jusqu'en virgule. Tsisy verina araiky. Ny magnaraka tsaiky batsika mbola pody amin'nao satria maromaro koa ny raha zegny ny tianay hay fa za todika amin'ny Unilay. Unilay tsy haiko anao zio na mba azoko lazaigny hoe mpanakany satria maromaro ny hita zegny ataonao amin'ny Facebook-nao ao. Agnisan'izy koraniko voalohany eto araiky ty zegny anao tsy mahazo volagna fa anao fo zegny no magnambara za hoe akory fahitanao raha ataony Unilay amin'ny Facebook-nazy ao. Ho an'ny Unilay BMS ny ampage Facebook-nazy izy koa tsika mizaha ao dia misy ny atao hoe à propos na koa karazany hoe intro raha mikasiky izy raha nosatiny ty ao. Tangisanareo o izy ao CV Unilay BMS, d'accord? Ambany eo misy hoe non izy Unilay BMS. Sexe izy 25 cm. Tizako diplôme izy major amin'ny torimaso Mantsanga. Ambany amin'izay koa mbola misy bes fotoka telefony ty koa. Maro koa ataondreo manavy ty Facebook ty eo. Magnaraka zay koa major amin'ny fiadivagna bus. Mbala tsy jiaby, mbesa indimy nangala BPC. Magnaraka zay koa major amin'ny fiadivagna bus. Mbala tsy jiaby, indimy nangala BPC fo. 3e année tamin'ny PP. Zay zegny ohatra. Karaha koa fahitantsika zegny aloha. Zegny présentation na zegny. Sacha. Amin'ny fahaizanao manafy io. Le indimy nangala BPC aloha tegna marigny. Sérieux. Pararan'zegny tsy haiko. Major izy amin'ny fiadivagna bus. Tegna major no fiadivagna bus. Tsy resy. Tsy resy amin'ny fiadivagna bus. Fagnontaniagna farany fô. Marigny savandiny 25 cm. Angataka tsika zio ty samiza telefone tsika. Misy sary alefako agnatin'ny groupe tsika ao. De ny fampitaniagna zegny tsotra hela aminazy io zegny ny zay toko misy groupe-nay ato zay agnaty interview ty ato samy miamby olo jiaby io. Donc alatsako sary. Vite. Misy sarty il y a un mois zay sarty zegny dia mipalitaka be tamin'ny Facebook io.
ho antsika zegny ny fagnatin'ny groupe tokony mitazo agnabonabo agny fa nakao mbola tsy mandeha ato dia io sary io zegny araka ny légende natondreo taminazy dia sariny rotsman nagnano soutien ok zao fa nahita ao zao sacha fa nahita fa nahita olo jiaby ok tsika zegny any mizaha zay koa mahita amin'ny écran io azonao commentaire voalohany fagnotaniagna dia hoe rotsman sa tsy rotsman sacha aminaka aloha c'est peut-être la sœur de Rootsman. Tiens, je dis que tu as Ça c'est pas Rootsman. Zumio tsara baka sary io tsy magneva Rootsman Rootsman tsisy tatouage molotro amin'ny ankilankibo détail fa détaillé zegny mba magnotry couchon Rootsman ny Rootsman moko tiatia mangala lamba zay koa fa amina soirée magnano live regny tsy dia tia magnano chapelet karaha izy ndraiky mivavaka fô tsy magnano io karaha tsisy commentaire ny live non tsy zay boka fa za mbala miama non franchement za ndraiky tegna sérieux za tegna tsy sûr azy izy ka tsy raha hoe tegna ambonimbonina 25 verre plus bédo aroa zay izy aveo karaha miova hely tsy ndraiky Rootsman antegna agnanovako za ndraiky tsy dia mahay détail nazy izy tsy miala akanjo fa za mahita tarenazy tegna tsy magneva Rootsman azonao karaha fahantitra be ika izy ya tegna sérieux ave koa randrandreo tsy droite fô mirenitra izy ndre zay vao Rootsman tsisy nono misy nono izy ty ndre boka eo Rootsman tsy nandoko volo ndraiky hoe kainao ka artiste miovaova Rootsman tsy mirenindrandragna fa dread ninanjy ouais nakapoka remarque naka les nono fou je pense pas qu'il a des seins si oh mamali oui ou non Sacha isa tsizy aminaka tsizy aminaka tsizy ka Chrissy tsizy ndôry ambaratsika en fait io sary zegny hitatsika ny boka tamin'ny Facebook tagny ma io sary io panitika be zay zo mazava ho azy dia io olo io mazava ho azy zo tsy Rootsman dia en plus koa zegny tsy gasy le olo fa le sary io ndraiky zegny dia sary nisy marigny zo olo tamin'ny piscine no tompon'io sary io en fait io olo io dia footballeuse izy teratany c'est une fille c'est un yel izy ao zegny izy dia Charlène Meyong Menen zegny agnarany izy dia footballeuse internationale avy any Cameroun rotsy gialy zegny raha azoko tsara azy io tegna sarinazy tompony zegny nipublie tamin'ny paginazy dia izy ma zegny agny en France izy amin'ny fotoagna zao ty dia mazava ho azy izy io zegny viavy izy dia misy sarinazy maromaro hitantsika mandalo amin'ny écran io koa zegny le tegna hoe tompony le sary zegny fa tsy Rootsman zegny le sary fa nety amintsika zegny misy tegna natoky fa hoe Rootsman zegny le izy fa ambaratsika izy tsy Rootsman le olo na Roots fan fa mety nieritreritra zay izy uzawe wanzela lera mwana vidéo nefa tsy sara mandeha wanza influenceuse tsy tapakevitry jiaby ty misy raha spécialinareo concours vidéo amateur présentation scène de bazar azavenao le scène de bazar mila humoristique les vidéos le araiky mampitokiky zay fa tsy mampitokiky anareo durée ny vidéo ataonao 30 secondes na 2 minutes rango anao mahita vidéo ty jour concours fa mandeha isaka le 7J premier mas bon d'achat 100 € plus contrat deuxième mas bon d'achat 60 €, troisième mas bon d'achat 40 €. Donc anao koa intéressé na misy manafinao agny volagna izy fa mandrapaven'izy publie mipampitokiky zay igopana valany lera sisiza fagnotaniagna hoe araiky voalohany izy koa misy olo izy tidika agnatin'ny agence nareo ino condition ary koa izy koa misy olo tia iraiasa aminareo zegny dia ino tokony atao na za manjenga amin'ny lalagna ilay tiako za magnano casting sauvage koa ohatra misy viavy tiako amin'ny lalagna za manjengy allo nda iaraiasa aminaka karaha zegny ouais ça fait pas genre satria hitanao zao za magnano casting
tsy miannoncer am Facebook hoe mipaye droit 20 000 ariary anareo mitongava aminakà agnaty saly zegny ohatra hoe analakely non j'ai jamais fait ça fa ninakà zegny le olo mangetaheta iare asa aminakà mandefa message am page mandefa sary mensuration bokeo eo zay magnano entretien ambesa boka kay cousine tambadika taritanao tsara nantsovanao fa manko tsomba tsy mafedifepetra iny zay le fepetra bekôly zingenao izy koa zegny olo jiaby zegny efa miditra agnaty zo sa hoe sa misy critère iya tiako fagnotsinananao zegny le ialako hoe magnavakavaka zegny tsisy hoe magnavakavaka fa na aminay ao misy olo fokely misy olo lava be fa samy amy rôlenany rô io mannequin zegny plus de 1m70 fa mannequin to tsy voatery hoe agnano clip fa nefa olo agnaty clip tsy voatery olo lava be nefa izy managna charisme dikan'zegny tsy haintsy tsy magnavakavaka au contraire aminay ao edy misy foko jiaby hitanao akany Madagasikara ary afaka proveko raha zegny tsy mampaditry tsy haiko ndraiky raha ataonareo io sisy izy koa fa makorera va mitany message igny tsy haiko je ne garantis pas je suis pas responsable non franchement raha zegny misy olo tonga aminaka ao izy andeha hitady rodinany mondeha za andeha agnano clip am CNC je suis mannequin boka tsara agnaty CV ay avô ditro zegny mentalité zegny anao na fiezigny be karakory anao ka fitaditry maditry fo marigna zay voilà tegna marigna zay miombokevitra aminao zara nabavy za ndraiky fa nagnano raha volagninao zegny za natangiavina mais t'es beau be raha fa midragiza juste je voulais le prendre dans mon eux ont une collection t'es beau non je suis pas intéressée non plus de casting sauvage kay nous avons fait une drague je voulais lui proposer non il proposait non place casa direct non il faut nous l'être pour nous téléphone mandou isso por um comentário, relaxa os meus comentários. E saiu e descobriu que não saiu. E se volou. Ce n'est pas ma grêle. Ce n'est pas ma grêle. Tamzamba la pauvre aí, brother. Tamzamba ali, directeur. Saco de sacos, malo. Que exemplo mo tem un lá. Avec lava bé maïe bé you. Ce n'est pas ma courelle mar. Voilà. Ce n'est pas ma courelle. Tam 2008. Ta sendra magnano vacances tana ty fozany lekely inga i Luc BMS ya reo olo niaraka ny boss taminah tamin'ny lycée de zay jiaby amizay zegny bon tantara hely fô de tamin'ny fotoagnany iny ave le BMS azonao tamin'ny fotoagnany boka mbala black manga sexy filazanay izy ya tanao zegny tegna nagavy raha i tamin'ny boka mbala nalaza lamba malalaka azonao ke hitanao profny maty amizay mivolagna ino ma mahatonga tamin'iny mbala nalaza tanao lamba naviavy le ino ma filazana andre zegny amy sisina tio ty miboaka sisina ty ino ma filazana zegny sacha zegny raha zay ke zay amizay vo lamba malalaka be va fripa va isotra regny mibotsika jusqu'à ty raha akory migoa black sexy be ty pro zay amizay maro mahitagna amy table amy bafon ry ke zegny tamin'ny fotoagnany zegny izy ty trop amaramaraka atsika mitodika amin'ny Sacha za maro ny artiste zegny miara-miasa aminao fa matetiky maro koa ny olo zegny mikritika anao amin'ny style zegny ny ataonao ka mba tiako mba asevanao koragna ilo hoe ino tsara beka raha tianao viagna amin'ny style zegny ataonao surtout zany za facebooknao atao de misy terme matetiky mipody hoe extravagant et classe à la fois c'est quoi au juste zay zavatra zay extravagant et classe à la fois zegny
le lamba classe fa izy extra coupenazy zegny zaitrinazy zegny ohatry hoe za magnano veste karaha ty ohatra épaule-nazy nitaoko maventy be karaha ty fa izy ça reste une veste extravagante fa izy classe zegny fa am'le olo matakatra le style zegny macomprendre le izy fa tsy amiagnatsiny moa le tsy zatra de tsy maintsy micritique fo karaha igny fa le critique des gens tout à l'eau fo za sensible aminazy fa za jo zegny fa voky de fa mandoa koa ary za mamanaparagna za i Grécy io ny pelipeliky fa resaka grimace koa fivolagnandreo zigny mahazo karaha en fait teny aviagna hoe ino hitanao technique nanagnanao na afahanao nanagna afahany maro mpankafy anao resaka TikTok zegny nataonao c'est quoi au juste ino technique le technique zagny tsy haiko tsara fagnazavagna ananjy hoe technique ve agnantsofako ananjy zagny sa ino fa za zagny mahita hoe c'est naturel zagny izy aminahy tsy haiko hoe technique fagnantsofako an'izagny fa le izy zagny miboaka naturellement avy aminahy aty talent zegny c'est le talent ya talent zagny fagnantsofako an'izagny tsy haiky fa le fakaparagna maso zagny tongatonga ho azy koa za magnano vidéo ake za magnano TikTok efa makatra magnano izy tsy zegny tsy fantako pitian'olo fô à chaque fois zegny le TikTok na zegny mba tsonjova ihany efa misy magnan'igny fo ave vao remarquen'olo le raha mijery amizay zegny micommente tiako fagnanaovan'ny viavy ty masony tiako misy mivolagna c'est exagéré zao normal enfin karaha le nivolagniny madame Chacha Bambam takigny moa zagny chacun misy amin'ny masonazy antsika samy managna masony zagny hoe antsika zagny comme mijery raha raika mety samy hafa andraisantsika ananjy misy mankatia moa zegny misy tsy maintsy misy kendrotoigna fo karahan'zay fô izy ndraiky tiako mbesa boka misraely tiako volagna marina ndraikany normal ka misy tafy critique satria ho an'ny gonda zegny maro dépense amin'ny savon zony zegny tegna sérieux tegna maro raha zegny surtout zegny cousin la elegny bigoba io koa nizay sérieux avec plaisir quelques secondes hitondra koragna afatra indrindra ho an'ny mpankafy satria areo jiaby dia samby manana mpankafy aloha na dia samby amin'ny talenta samby amin'ny asa zegny natao fa manana ny mpankafy dia ankoko izy ho an'ny Sacha ny afatranao ho an'ny mpizahantsika indrindra ho an'ny mpankafy anao avitra anakah moa zegny mandeha amin'ny mpankafy satria maro be jeune magnontany za hoe karakory ataonao mamorogno raha jiaby io naka karaha ty zegny avitra anakah hoe voalohany ka misy raha agnaty saigninao na mety zegny na tsy mety na misy tia todio jusqu'à farany misy raha tianao hoe misy raha tianao zahiry na hoe misy raha tianao atao todio jusqu'à farany karaha zegny ataonao mivoatra azahoanao mavitara tsara zegny amin'ny afara voilà. Faut aller jusqu'au bout de ce qu'on fait, de l'inspiration. Ah non. Non, c'est pas que fa matoué c'est maïe oise. After donc katsira mandiniky ela za tsy mahita after Bruno. Non, raha tiako volagna zegny efa volagna Sacha ty raha jiaby dia ho an'ilay élément jiaby mivolagna anao karaha tsara nagnaboaka hira ampodiky ndraiky za volanako tsy mpihira za mpitsatra azonao dia karahan'zegny dia izy ka loana tetry fa za magnano dia loana ake tetra agnano ilo ka dia araha manokana fô pazitsika tatatandre nahiteta gagagaga zay pikery zala nahita publication mikasika fitiavagna ataon'ery zala fa voadona nina zegny tsy hoe za voadona fa maro be zegny namako tatotato nandalo sedra ny resaka fitiavagna dia surtout amiko amin'ny Facebook koa dia mba nipartage igny za dia enfin merci tamin'andre nivalider le poste jiaby natao karahan'zegny dia amaranako izy ely fô tsy atao tia micro loatra juste hoe bon eran'zegny Jean-Luc toy izy am'zay tafitra na adiniko raha tsiko volaniko 27 cm Crécy miafitranao any mpizahantsika fa surtout koa tiako babaranao hoe amin'ny lokonao ny anty zay azona ty atamsa
Afatra moa zegny tsy raha marobe fô misaotra betsaka anare jiaby le mpagnaraka anahy hatrizay le mankafy sy le tsy mpankafy isaorako aby de maromaro antsika magnontany hoe ino secret mampalaza Grécie maro message restez vous-même zegny aza mitady raha marobe anare le mahanare fogna boao fa tonga fogna i kolerany anjaranao moa izy tonga tsy anjaranao izy moa mety raha hafa ndraiky ninao amin'ny magnaraka de ia de ho an'izay mbola tsy abonné abonnez-vous sur mon compte TikTok Grécie page na Grécie Instagram anahy Grécie Léonique nampiakanjony niany moa zegny izaho foagna nividiko ta bazary voanandraigny satria mangatsiaka aminare Antananarivo ato de randragna anahy merci beaucoup Shania Hair Beauty fa afapo Arik tsara mari afapo tsara tia micro zaf tsy magnino beaucoup yuna life bon merci beaucoup antsika diaby de mamaramparagna ananjy maromaro antsika tia raiasa aminay azamagnitra fô je suis ouverte à toute collaboration vraiment za ty tsy miavagna mahita na andalagna maromaro tsy masahy magnantogna anahy fô za ty tsy miavagna ary olo ouvert je suis tsotra be voilà merci beaucoup et je vous aime aza iavogna za baka io mamanapagna moa zegny atsika misaotra ny fandarana Poincaré miinvité zay teto tegna nafinaritra débat miaraka tareto tanora manan-talenta reto bogosa yes misafitra sy mampavesavesatra boka aminaka le tiako volagny hoe amintsika Madagasikara zegny sarotra be zegny mitady asa amintsika Madagasikara nefany izy koa mba misy tanora karaha zahay miavagna aza de tia tonga de magnaratsy-polo fa diny hoe ino ezaka nataony jusqu'izy tonga amin'ny étape araiky tsisy raha mora zegny ambony tany ty zay zao valitaogno niainako tagnatin'ny domaine ty y a des hauts y a des bas débat ny tegna maro ya fa tsy nataoko nakivo za zegny jusque za nanaiky le slogan hoe allo fo igny tegna mampahery za chaque fois zegny za somary tadoresy fa za ndraiky za tsy magneky resy fa za mbola eto le tiako volagny hoe atsika tanora za menatra manaboaka personnalité maro sasamazary zegny hoe maro be fa tsary mijireky fôtony za manana objectif principal naka tsy maintsy tonga amile sommet natedaviko za dikan'zegny izy koa vavan'olo ny étape tokony tsy maintsy ilalaovako tsy problème nakazy afaka magnasasa fa za ndraiky fiaina nga vitako ary fiaina za tanga jiaby nataoko tamin'ny tanindrazana ty surtout any tanora zay vao misandritra ary ny fagnapiako artiste jiaby zay miaraka ny asa tegna makasitrika za eto niany za misy occasion makasitrika nareo tamin'ny fatrice na scienci raha zay jusque jour de tiako volagny farany hoe kafa misy raha ireny fonao toiza jusqu'à farany aza mijery volinan'olo fa tsy ola velomanao fa anao fo tompony avenir anao fo mandidy avenir anao tsisy olo afaka andidy avenir anao zegny même si ça paraît impossible zegny afaka aminaka merci nitouché za raha volagninao zegny tiagnisy big up hely za big up atsika jiaby atamatavy tagny atsika jiaby vavategnana satria za ty mbo zany surtout zare tanambo 5 misy anaby jiaby mangaranajiabyjiabyjiaby ao big up za koa moa zany ka vavategnana big up koa ao merci atsika jiaby merci Poincaré et Jean-Luc merci madame Israël mba ino mahafaka anao an artiste 22 abonné ay ambesa liste Fayon Armada SP Armada Unila BMS azonao am TikTok 4 abonnés TikTok azonao sary publier agnatin'ny 25 jours un vue mandray artiste zao mandray artiste ary vognona ilancer artiste
Zebka. Ya hoan'olo tia non franchement tegna marigny zegny satria bôka amizao nefa influenceuse ndraiky raha tegna basen'ny la musique avake ya surtout TikTok. Ya TikTok avake interview karaha ataon'ery Jean-Luc ty magnampy arty ka zegny zay fa ione tsy adigna fa ione 22 abonnés ninantsy vita avec 46 abonnés ya iny TikTok no madega sérieux sorga vahintsika isorga online isorga sachabambam sorga Grécie isorga ambadika toka i Sisi sorga koa ato amin'ny Soatel zay nagamiantsika ity espace nandray vahiny aby ty zay sorga ihany koa mazava ho azy DJ Wells manafinay izy ambadibadika mazava ho azy de ny malagatsika izy tanteraka Grécie zay mangataka agnano TikTok atsika de anao mitarika izy de zegny anira fampare alefan'ny DJ O na zay koa mbola tsy mahay ino ira zay ya agnano TikTok atsika bro ok enfin mitombo 4 abonnés manera tombe 2 va 4 c'est trop 4 pour toi DJ Wells DJ Wells Madagascar DJ Wells DJ Wells DJ Wells Madagascar